pepino hai presente l'albergo qua vicino ma c'è successo mi hanno detto che vai mangi bevi fai l'amore e dormi aspetta non è finita e quando te ne vai ti danno pure cento euro gino ma ci costa di ci sono sti puttana ma vattene va no come un nuovo in albergo mangi beve fa l'amore dorme e ci sono pulso in denso scus ma chi te la destra cosa tua moglie mia moglie mia moglie maria marie